ye-19. Amen. Nindivumele sidedele uMshumayeli. Amen. Lo ke ndizamphakamisa apha sikhonze kule weekend, not ngoba ubusuku kuphela. Ndizawuphakamisa umvangeli uTK Male. Malibonge igama lenkosi. Andizude ndingatsho ukuba ngumfowethu. Hayi xa ungena mfowethu ufanele ungazibethi izandla xa uyasokola mntakwethu. Sazozibethela udade wenu ke xa umfowenu engekho. Haleluya. Ipoint yokuqala leyo. Amen. Amen. Liphuzu lesingaphi? Lelokuqala. Elesibini ngunyana wami lo enkosini. Haleluya. Haleluya. Ngisakhukezelwe ndim kule weekend. Kwezi weekend ezilandelanayo. Malibonge igama lenkosi. Ndivile noThixo xa ithandaza uba ingathi uyakhuphuka. Haleluya. Malibonge igama likaYesu. Le ndoda ke iphiwe ukuvangela ngaphandle kwamathandabuzo. Ngaphandle kwamathandabuzo. Haleluya. So ndiyacela ke sibethi izandla singadanga silibaze simamkela ezo siphonze. Amen. Jesus. Haleluya. Mankulise ke kuzokwena. Haleluya. Kulise nomama mfundisi. Omama bonke. Nakutadwethu. Haleluya. Ndisasindisiwe zabanye ndibonga uThixo ondithwele ndazofika izinto ndagqibela kudala uzoshumayela umzinto wasemvuselelo yayiphaya ngacanga ezantsi kone e-church sigoloza kakhulu phaya sisithi nobindoda icinga uba isendaweni yayo. Amen. Asesabi wasithwala ke bazalwane uThixo. Ndimbonge ke uThixo ngondibanisa kuqala nokwena enkosini. Yeke ke eyokukhula sizalwa kunye. Amen. Ndimbonga nje kakhulu ngokundifundisa kwezikamoya. Ngoba xa ufunda ezasenyameni ungafundi kwezikamoya. Nalapho ndimakhona ndibe nesibindi ngoba shake ndanikezwa iqobelo levangeli. Ndafundiswa evangelini kakhulu. Nokuze ke ndiyazi iline yami apha enkosini ndikhuliswe nguye. Ndandikhula mna ndisishumayelela ke shumayele kanti yena uyahlola ukuthi okay iline yakho nansi iline yalomuntu. Amen. Andibhayizi ke bazalwane. Andizibizi ngompostile ndike ngompostile. Amen. Ngoba sihlangana nabapostile abaninzi kodwa uthi kasomamela uthola ukuthi akompostile. Amen. But nje ukuthi oyena muntu ke ondibona kakhulu ubhekelwe phansi lokho abumvangeli. Banqabile abantu abazibiza ngoba bangabavangeli. Abapostile abantu babiza andazi into lebaqhathayo mhlawumbe sibe ngathi le ukuvangela into hayi ayinangekanga. Haleluya. Amen. Eyona nto ebalekile ngisinisiwe bazalwane ndithanda kakhulu uYesu. Naphandi khona ndiyamthanda uYesu noba ndiphi ndiyamthanda uYesu. Nkosi ndithembe wena nditaniswe Nkosi ndithembe
bekumnandi empilweni yabo, ngoba abantu bamthemba kakhulu xa kusemnandi. Xa siqala isimo siphenduke efakwe testini, aqala afuna amanye amathemba, asuke kweli themba elinguYesu. Ndamthemba uYesu kukuhle, ndamthemba uYesu kukubi, ndaqonda uba nguye uYesu oyawuphinda ndidlulise futhi nakwesi simo. Ndaqonda ukuthi nguye uYesu oyawuhamba nam noma kumnyama. Ndaqonda ukuthi uYesu nguye oyondinikeza amandla, kandiva amandla phela andiwafuni kwenye indawo, ndiwafuna kuye, ngoba amandla okuhamba ngiwathola kuye. Akekho omnye ngimthembile, ngithembe yena. Haleluya. Singahlala phansi bazalwane. Hayi, ndamthemba bazalwane uYesu. Futhi beza abantu bakunikeza amacebiso ukuthi hayi nansi indlela yokuphuma, kanti bafuna ukukususa apho uthembe khona. Uba ngaba awukamthembi uYesu ngoku, kulate. Haleluya. Kulate bazalwane, lixesha loba ngoku singasathembi, ungathembi nenkonzo khonza kuyo, kodwa uthembe yena. Uyazi nguye bazalwane nokwenza ukhuthalele ukuyokhonza pha ukhonza khona, ngoba uthemba yena. Uthi noba kunjani, uma ngaba kusekhona yena, ungakathi uba yena akekho, ndizawuhlala ndithembe yena. Amen. Namfundisi ndiyawafumana amacebiso amaninzi. Amen. Amacebiso amaninzi, kodwa hayi, xa kunzima ungaphuma kanje, ungaphuma kanje. Ndithi Nkosi, ndithembe wena. Amen. Haleluya. Amen. Kunengoma ehlatyelelwe ke xa umuntu ebhujelwe. Ndayiqonda ngaloo ngoma, engathi ayingeni apha. Haleluya. Bazalwane, uThixo simthetha kakhulu ma ebhujelwe umuntu sithi hayi uthathile, kanti nezinto ezonazo uyazithatha. Sike sambona uYobi, izinto elahlekelwa into yonke uYobi, kodwa akazange atshintshe uYobi ukuthemba uThixo. Isizathu sokuba uThixo ayeke uYobi kwenzeke laa nto ingoba yena wayemthembile uYobi. Xa ekuyekela uThixo bazikwehlele izinto, ukwethembile. Nawe susuku ukwethemba yena. Uyazi ukuthi xa usahamba uhamba lula ezimeni, uva uhamba lula ngoku zikhona, usuku kumethemba ukuthi uzithembe wena. Haleluya. Uqalisa ukuzethemba wena, awukwazi ukuzithemba ke kule ndlela bazalwane. Haleluya. Amen. Awukwazi ukuzethemba wena. Ndiphakamise lamehlo ami kuwe Msindisi, wena nguyithemba lami ekuhambeni kwami, wena walizwi izwi lomkhuleko wami, ngikhala kuwe Somandla, isandla sakho wangiphakamisa, ngizolibonga, Viva!
kancane nje bazalwane. Ndithanda le ndawo ethi wena walizwa izwi lomkhuleko wakho. Hallelujah. Ngoba indlebe yakhe bazalwane ihlala ivulekile njalo. Kukhona abantu abathandazayo mfundisi bathandaze. Wehluke masothandaza ukhala kuThixo. Amen. Ubona andibuyi imva impendulo ndingayifumananga. Umkhalelo uThixo ngoba uthi uyasiva isikhalo. Amen. Bazalwane, wasiva isikhalo selahliwe unyana nguHagari. Wasiva uThixo isikhalo wehla wathi ungathini uvuka uthatha umntwana ungamlahli umntwana. Ngoba ndisivile isikhalo sakhe. Wasiva isikhalo sikaIsrayeli. Funeka udlule kwilevel yokuthandaza ungene kwilevel yokumkhalela uThixo kwisimo kuso. Ubone ukuthi akazukuphendula na uThixo kwisikhalo sakhe. Amen. Oh bazalwane. Ukhale uThixo ungayi yokhale ebantwini. Ukhale uThixo. Ngoba uThixo uyaphendula. Nkosi yami. Ingawa nje ndothanda lomhlabeni kwazi mawuhlabela lomhlabeni wandiphi mfundisi. Injonga yakho. Uyabona ke. Ngoba waliva izwi lomkhuleko wami. Hlala kuthi. Ayi usakhala endaweni erongo ubone ngathi akuphenduleki. Usakhala endaweni erongo. uThixo uyazi ba ulinde wena de ukhale kuya. Usakhala kwenye indawo awukhali kuye. Mhla utshintsha ukhale kuye uThixo. Ithi uthi umhlabelelo uyaliva izwi lomkhuleko wakho. Amen. Ukhale kuJehova. Ubone ukuthi akazakuphendula. Hallelujah. Amen. Kunomzekelo endothandayo umfundisi. Umfana uthiwa ithayisa amaphepha, uthengisa amaphepha emarobotini. Engenalo ikhaya. Ikhaya lakhe kukulala phansi kwebloko. Ufika imoto imnikeza amaphepha bese yawathengisa apha. Ayinandaba le moto ukuthi emveni kokuba igqibe ukuthengisa amaphepha kuza kwenzeka ntoni. Uthi ngenye imini kwema imoto edriver ngumfundisi. Eloku imbone ethengisa lamaphepha. Yambuza igama lakhe, alichaze igama lakhe. Ambuza uhlalaphi. Athi mfundisi ngihlala lapha eblokweni. Abese mbonisa ke indlu enkulu athi jonga. Cela sithathe iBhayibheli zethu bazalwane sishumayela. Abese mbonisa indlu enkulu emhlophe. Athi xa usuka apha usuke uye kulanda. Xa unokha pha kulandlu kuzawubuzwa umbani. Uzuthi wena nguJohn 3:16 igama lakho. Akavulelwa umuntu xa engathanga uJohn 3:16. Ngicela ufunde uJohn 3:16. Ncwadi kaYohane chapter 3:16. Kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, ude wancama unyana wakhe okuphela kwamzeleyo, ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali, koko babe nobomi obungunaphakade. Hlala phansi sisi. Into ekhulula umuntu ekutshabalaleni akuyonto ayenzayo yena. Kodwa into emenza angatshabalali ngula 16 othi wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi. Ulithande ihlabathi bazalwane lonakele. Ulithande ihlabathi kungekho nto enhle ebingavela kulo kodwa walithanda yena kunjalo. Walithanda ihlabathi lityumpa-tyumpeka esonweni kodwa walithanda. Wathanda abantu abonakele, wathanda abantu abangcolile kodwa uThixo wabathanda. Hallelujah. Uthando lukaThixo bazalwane
lakhipha indodana yakhe. Oh Nkosi yami, ububi besibubo thina besingakwazi ukuzinceda, kodwa kwafuneka uthando lukaThixo oluzawunceda thina ukuze siphume kububi besibhekene nabo. Ayikho enye indlela ebesingaphuma ngayo, sizenzile izinto sizama ukusikhupha kobubi, asikwazanga kuphuma. Kwafuneka kude kube khona indoda ezawuthanda abantu ababi ukuze izobakhupha ebubini. Yeah. uThixo usithande sibabi bazalwane, futhi usithande uThixo singamthandi. Wasithanda yena, wakhupha indodana yakhe ngoba esithanda. Uthando, mamelani bazalwane, ububi bethu benze uThixo wangabi nathando kwindodana yakhe, wathanda thina, wakhipha indodana ngoba sibabi efuna ukusikhipha ebubini. Yeah. Injongo kaThixo ukukhipha umuntu ebubini. Hallelujah. Haleluya. Wonke umuntu othi usindisiwe ndilindele ba inoba lo muntu uphumile ebubini. Ngoba lento uThixo wayenza yokukhipha uYesu azosifela, wayezosikhipha sibe ebubini. Esibona uThixo sitsala nzima, siyasokola, isono sidlala ngathi sitshona ngapha, asikwazi ukuzinceda. uThixo wathi kayibheka. Yeah. Oh, kunomhlabelo uthi babo sezulwini wabheka, emhlabeni wabona bantu bakhe bephupha ezonweni. uThixo kayijonge emhlabeni wabona abantu abahluphekile. Amen. Wathi ngiyawuthuma indodana. Bazalwane, ayikho into ezisayizela emhlabeni ukuzokhipha umuntu ebubini. Hallelujah. Haleluya. Into yokuqala funeka sisamkele ukukhitshwa nguThixo ebubini ngayo uKristu Yesu. Namhlanje sisukile, namhlanje sifuna ukuba rich, sifuna ukuba izinto zonke, sikhohliwe yona njongo kaThixo, wayibone umuntu obhubhe esonweni. Hallelujah. Yazi mfundisi, kukhona into ngikade ngicimba ke mina, inetwork yalapha yalamanye amazwe iyafana. Andithi mhlawumbe yaseNamibia ndicimba inoba iyafana, uMTN wapha batsala ngokufanayo nalapha. Kanti xa usuka apho siyapha funeka umtshintshile noba uthenga uMTN wapha. Amen. Akafani lo batsali ngokufanayo. Funeka umtshintshile owaphayo uthenga owaphayo. Amen. Awukwazi ukusebenza nobe bekusebenzela kangakanani, nobe belodwe kangakanani lo walapha, kodwa xa ufika phakathi usebenza. Amen. Andazi noma nyanibamba nabazalwane, noba lo MTN wakho bese loadwe kangakanani, unathemba xa nifika phansi ufike nifonele ngapha. Xa ufika phaya ufika ngasebenzi. Amen. Funeka uthenge owapha. Amen. Uphinde uloade owapha. Amen. Hallelujah. Awukwazi ukuxhumana ngo-network walapha nowalapha nixhumane, funeka uthenge owapha uMTN. Amen. Noma mbebona ngu-MTN nje lona, why engafani? I-problem network. Asisalelani. Sinengxaki yabantu abafuna ukusurvive ke nge-network yangaphandle, bafune nalapho ukusurvive kwala network inye. Baqhube ngala network eyi-1 apha ngaphakathi, uthi ujonga akuyiyo yalapha le network eyangaphandle. Yes, siyabona bona ku-Vodacom, kodwa kunguyo walapha ngowangaphandle. Abantu batsala ngezinto zangaphandle, batsala ngazo ngaphakathi. Yeah. Kanti kuno-Vodacom ongaphakathi. Asisebenzi ngowangaphandle. Hallelujah. Ubekusebenzela ngaphandle kodwa akusakusebenzile.
ngoba futhi ufuneka udelete uqale phansi kulowa lapha uthi xa ujonga asafani izinto zalapha nezangaphandle because inetwork asifani. uThixo khipha indodana yakhe ifike sitsala ngenye network. Haleluya. Sitsala ngenetwork yesono. Usenze isono ngoba noma usathandi ngoba inetwork yesono awukwauna choice. Kwabiza ukuthi ufuneka kuphuma inetwork ezulwini engazufana nenetwork yalapha ukuze izonceda wena ukwazi ukutsala uconnect kahle noThixo. Amen. Amabandla lahlekene neconnector noThixo because atsala nenetwork engaphandle. Jesus. Sala kwa MTN ngaphandle. Haleluya. Ngicela uphinde ufunde sis. Haleluya. Kuba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi ude wancama umnyana wakhe okuphela kwamzela. Uba uThixo ubengasithandanga ngoba yona nto menza ba enze wonke lo oluncedo lemigudu nemizamo encedana nathi ingoba yakuthanda. Haleluya. Ungazozingela uthando enkonzweni ukuthi abazalwana bandithandi usho uYesu ngoba uthi abantu abandithandi. No, uThixo uthini yena? Uthi wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi yazi ukuthi uyakuthanda. Haleluya. Amen. Haleluya. Uthandwa nguThixo. Amen. Nesizathu soba kube khona lemvuselelo ingoba uThixo uthanda abantu basemzinto noba bonakele kodwa bathandile wadecide mawusoma imvuselelo emzinto ukuze azohlangula abantu bebathanda. Amen. Amhlangula noma ngamthandi. Amen. Uhlangula umuntu omthandayo. Amen. Sizathu soba uThixo asihlangule ngoba wasithanda. Amen. Jesus. Na uyakuthanda namhlanje uThixo. Noba sowubona ngathi akusathandwa. Kodwa ngicela ukukuthembisa ukuthi kukhona okuthandayo. Jesus. Kukhona okuthandayo. Abanye badecide ukuyozibulala kuba besithi abasathandwa. Bakhohle ukuthi kukhona obathandayo. Haleluya. Haleluya. Olwakho uthando aluvinjwa nto. Lungena noba enhlizweni soqinene lungena uthando lwakhe lifike ligumbulule. Amen. Uthi noba songasenalo ithemba lungena olwakho uthando. Nkosi yami. Lufike lungisa umonakalo. Nathi bazalwane salungiswa luthando lukaThixo. Haleluya. Salungiswa luthando lukaThixo. Ayikho enye into esiyenzile. Kodwa sisuke samkela lento asenzele yona eCalvary. Ngoba lento ayenziwe emnqamlezweni ngeyiluthando lukaThixo. Haleluya. Lento uYesu wayenza bazalwane sithandwe nguThixo. Haleluya. Wanikela ngoYesu. uYesu bengena choice mfundisi bengayiyeka kayifuni kodwa ubanjwe ngoba uThixo uyabathanda abantu. Haleluya. Wayengajika athi hayi ngiyeka lento. Waphinde wakhumbula eyona nto eyenza lento luthando lukaThixo. Uthando lukaThixo lwafika sidlakazela sicimba siphila kamnandi kanti konakele empilweni yethu. Lwafika uthando lukaThixo. Othi umhlabeni uthando lukababa lukaThixo. Ayikho enye into esibambile, ayikho into esigcinile. Nathi ngeba siyaphuma siyokwenza into ezenziwa ngabantu abasezweni kodwa sibanjwe luthando lukaThixo. Haleluya. Sibanjwe luthando lukaThixo. Haleluya.
Sibanjwe luthando lukaThixo. Hallelujah. Ima into eyenze uNjongo washiya eBhayi wezapha luthando lukaThixo. Into eyenze ndashiya eBhayi ndezapha luthando lukaThixo. Hallelujah. Mfundisi bayavakala abantu abashumayela bebanjwe luthando lukaThixo nabantu abashumayela kwabethanda ukushumayela. Bohlukile abo bantu abashumayela kuba bebanjwe ukuthi luthando lukaThixo banenhliziyo yoba abantu ufuneka bekhululekile noma isimo ndisho noba into engadilika kodwa uthando lukaThixo lubenza abantu baphikelele isimo sivala kodwa baqhubeke ngokuthando lukaThixo ukuthi makuye phambili. Siqhutshwa luthando lukaThixo. Ingakho nje singacengwa nokucengwa ngoba senziswa luthando lukaThixo. Amen. Ukuva umzimba uba awusavumi kodwa uva phakathi kuyaxhumaxhuma ukuthi ya Amen. Hallelujah. ngoba uthando lukaThixo. Na uthando lwaThixo namhlanje kanginceda. Yo, ngakuthatha umfundisi ukuthi khawuqala ufakaze uThixo yama nawe ekusindisweni kwakhe kubonisa uthando lwakhe. Ezinye izinto sidluliswa luthando lukaThixo. Ukubona sewudlulile ngathi kwenza udlula. Ukathi uDadewethu kanti ukujonga bhuti niqonda bayabona ngoku uzawudla iphilisi ngoku. Isimo kodwa ndiyathuka xa ndikubona usemile namhlanje uzathi uYesu inkosi. Ingoba ndanibanjwe luthando lukaThixo. Ubambe uthando lukaThixo fundisa xa udlule ebantwini behleka ucimba noma bahlekisa ngawo abantu. Kodwa uthando lukaThixo lubambe lukudlulise. Oh bazalwane. Amen. Nentaka esikasikhala pha engathi hleka wena lokuma inoba ngathi ndiyanqokuza kahle. Kodwa uthando lukaThixo lokugcine. Abaninzi mfundisi kwisimo esidlule kuze bazivulela. Because bebengekho thandweni lukaThixo. Uthando lwakhe luyagcina. Hallelujah. Bangapha bathi balidinga uthando lukaThixo. Ayiluyeko lwabantu. Sasihlabele ngoba ethi uthando lwabantu luncane lushesha luphele. Bangapha badinga olukaThixo. Ayiluyeko lwabantu aluzukunceda nto. Uyabona umuntu angakuthanda namhlanje akwenzele into aphinda ayomisa ngawe lento akwenzele yona. Kodwa uThixo akayenzi loo nto. Uvuyiswa nje ukubona umile uThixo. Uyazi xa uhlela othandweni kaThixo uSathane uyajala yiloo nto. Ngoba akafuni ukubona uhlela othandweni kaThixo. Amen. Hallelujah. Baba zalwane. Sityebile luthando lukaThixo. Amen. Hayi sityebile sityebe ngaphakathi bazalwane ngaphakathi sityebile ukuthandwa nguThixo. Ingakho lento ndiyahlala ukuthi ngicebile kakhulu xa ukhinkosi yayiphutywa bazalwane kukuva uthando lukaThixo. Ithi hayi xa ndinoThixo andinandaba uba ndinazo ezinye izinto kodwa xa ndinothando lukaThixo ndicebile kakhulu ngoba ezinye izinto bazalwane azisenzi ziyasisusa kuThixo kodwa uthando lukaThixo lukwenza uqhubeke. Amen. Uthi noma ngikhathala endleleni unginika amandla ngikubulele shesakini akasoze anjabulise. Sibanjwe luthando lukaThixo. Nawe namhlanje uthando lukaThixo lungehlela kuwe. Uyabona ke into endiyithandayo uyazikhethela. Awukhethelwa ngomuntu. Uba mina ndifuna ukubanjwa luthando. Abanye babanjwa luthando lwasecaweni zabo. Ayiluyeko lwasecaweni uthando. Ngoba uzawukhubekiswa ngekusasa ngumzalwane ecaweni uyishiye icawa. Kanti xa ubanjwe lukathando lukaThixo unandaba nabantu babathini. Ngoba uvuthando. Ndake ndamenyelwa mna umshumayelo ozobetha mna. Washumayela umfundisi. Washumayela ubetha andiva mna ndidlala ikeyboard ndiyatsho keyboardini
kanti lo muntu ubetha mna ola lo bayazi abazalwana lo muntu ubetha mna ndivuthando likaThixo kule ntshumayelo ayishumayelayo njengoba yena ebize betha mna ngoba kule ntshumayelo uThixo yiyothando likaThixo. Amen. Haleluya. Sizovala. Yeah. Sizovala. Ukuthandaza nabazalwane okanye nabantu abathi ndiyalidinga uthando lukaThixo. Lo mfana mfundisi wathi xa inkosi evule wangena, ufika eliphara emavuvu, wafike wanikezwa isuti emhlophe. Hallelujah. Wabonisa ishawa, wayihlanjwa, wagqokisa isuti elimhlophe. Ngoku John 3:16 uzotshintsha impilo yakho namhlanje. Hallelujah. Uzotshintsha impilo yakho. Iphara lazibona liphakathi kwisuti emhlophe. Lathi xa liphuma linyathela, kwathi ayinguye lo mfana. Ayinguye nalo bethengisa amaphepha emarobotini, enxibe ibhatyi ezikrasukile. Namhlanje sekutheni ngoba uyayitshintsha impilo yomuntu. John 3:16. Amen. Cela usengaphambili sisi. Wathi siyalidinga uthando lukaThixo. Siyalidinga uthando lukaThixo xa lunikeza abomfundisi. Okay, nathi. Ungangedluli Jesu. Mawabisa bakho usengaphambili sizothandaza. Inkosi kuncede nawe. Nkosi, sivala amehlo bazalwane, siyathandaza nosisi. Siphakamise izandla zethu. Jesu, Jesu, Jesu. Yesu waseNazaretha. Jesus.
ngicela sisi sisi kunabashumayeli ke bathanda ukuthi yangena inhlanhla ekhaya xa uzithathela uYesu. Kunezinto ezenzekayo xa ikhaya lingena Yesu. Usathana unyuka sehla ungena ikona nekona xa lingena Yesu ekhaya. Kodwa mhla kwakhona uYesu kuba nesibane esikhanyisa ekhaya. Usathana ngaphinda benendawo yokwenza into ezimdaka nasempilweni yakho. Cela nesisizivala amehlo sizothandaza lo mthandazo emveni kwami. Nkosi uYesu, ndiyakwamkela namhlanje ube inkosi nomsindisi wempilo yami. Undigcine nkulunkulu, undikhulise endleleni yokukholwa, undivikele kulo lonke uhlobo lwemimoya, ukhule enhlizweni yami ukuthanda wena. Amen. Ngicela uhlale phansi lesisi. Maungizwe nami lapho babiza abanye Yeah.